le larron. Maraudeur étranger, malheureux malhabile, voleur, voleur, que ne demandais-tu ces fruits? Mais puisque tu as faim et que tu es en exil, il pleure, il est barbare, et bon, pardonnez-lui. Je confesse le vol des fruits d'eau, des fruits mûrs, mais ce n'est pas l'exil que je viens simuler. Et sachez que j'attends de moyennes tortures, injustes si je rends tout ce que j'ai volé. Issu de l'écume des mers comme Aphrodite, sois docile puisque tu es beau naufragé. Vois les sages te font des gestes socratiques. Vous parlerez d'amour quand tu l'auras mangé. Maraudeur étranger, malhabile et malade, ton père fut un sphinx et ta mère une nuit, qui charma de lueurs Zacinthe et les Cyclades. As-tu faim d'avoir faim quand tu volas des fruits? Professeur de fruits mûrs, que dirais-je aux insultes? Ouïr ta voix, ligure en nenni aux mamans, puisqu'il n'eut enfin la pubère et l'adulte, de prétexte sinon de s'aimer nuitamment. Il y avait des fruits tout ronds comme des âmes, et des amandes de pommes de pin jonchaient votre jardin marin où j'ai laissé mes rames, et mon couteau punique au pied de ce péché. Les citrons couleur d'huile et à saveur d'eau froide pendaient parmi les fleurs des citronniers tordus. Les oiseaux de leur bec ont blessé vos grenades, et presque toutes les figues étaient fondues. Il entra dans la salle aux fresques qui figurent l'inceste solaire et nocturne dans les nues. Assieds-toi là pour mieux ouïr les voix ligures, où sont des signières, des lydiennes nues. Alors les hommes ayant des masques de théâtre, et les femmes ayant des colliers où pendaient la pierre prise au foie d'un vieux coq de Tanagre, parlaient entre le langage de la Chaldée. Les automnes langoureux dehors feignaient l'automne. Les convives, c'étaient tant de couples d'amants, qui dirent tour à tour, voleur, je te pardonne. Reçois d'abord le sel, puis le pain de froment. Le brouet qui froidit sera fade à tes lèvres, mais l'autre en peau de bouc maintient frais le vin blanc. Par ironie, veux-tu conserver un plat de fèves ou des beignets de fleurs trempés dans du miel blond? Une femme lui dit, tu n'invoques personne? Crois-tu donc au hasard qui coule au sablier? Voleur, connais-tu mieux les lois malgré les hommes? Veux-tu le talisman heureux de mon collier? La ronde des fruits tourne vers moi tes yeux lyriques, emplissez de noix la besace du héros. Il est plus noble que le pont pythagorique, le dauphin, la vipère mâle ou le taureau. Qui donc es-tu, toi, qui nous vaincras au vent cite? Il en est envenu par la route ou la mer, conquérant égaré qui s'éloignait trop vite, colonne de craintes yeux qui fuyaient aux éclairs. Un homme bègue ayant au front 2 jets de flammes, passant menant un peuple infime pour l'orgueil, de manger chaque jour l'écaille et la manne, et d'avoir vu la mer ouverte comme un œil. Les puiseurs d'eau barbus coiffés de bandelettes, noires et blanches contre les maux et les sorts, revenaient de l'Euphrate, les yeux des chouettes, attiraient quelquefois les chercheurs de trésors. Cet insecte jaseur aux poètes barbares regagnait chastement l'heure d'y mourir. La forêt précieuse aux oiseaux gémit part, aux crapauds que l'azur et les sources mûrirent. Un triomphe passait gémir sur l'arc-en-ciel, avec de blêmes lauriers debout dans les chars, les statues suants, les scurilles, les agnelles, et l'angoisse rauque des pannes et des jarres. Les veuves précédaient en égrenant des grappes, les évêques noirs révérents sans le savoir, aux triangles isocèles ouverts aux morts d'échappe, par là, ces chantaient l'hymne à la belle main noire. Les chevaucheurs nous jetèrent dans l'avenir, les alcancies pleines de cendres ou bien de fleurs. Nous aurons des baisers florentins sans le dire, mais au jardin ce soir tu vins sage et voleur. Ceux de ta secte adorent-ils un signe obscène? Belle figure, le soleil, le silence ou le chien? Cette furtive ardeur des serpents qui s'entraînent? Et le larron des fruits cria, je suis chrétien. Ah, les colliers tinteront, cheront les masques. Va-t'en contre le feu, l'ombre prévaut. Ah, le larron de gauche dans le bourrasque.
rira de toi comme hennissent les chevaux. La ronde effreux tourne vers moi tes yeux lyriques, emplissés de noix la besace du héros. Il est plus noble que le pan pythagorique, le dauphin, la vipère mâle ou le taureau. Ah, nous secourons toute la nuit les sistres. La voix ligure, était-ce donc un talisman? Et si tu n'es pas de droite, tu es sinistre, comme une tache grise ou le pressentiment. Puisque l'absolu choix, la chute est une preuve qui double depuis triple avant d'avoir été, nous avouerons que les grossesses nous émeuvent. Les ventres pourront seuls nier la satiété. Vois les vases sont pleins d'humides fleurs morales. Va-t'en mais dénudé puisque tout est à nous. Oui, du cœur des vents les cadences plagales, et prends l'arc poursuit l'unicorne ou le gnou. L'ombre qui va qu'étendre le deuil de ta chair, et sombre elle est humaine et puis la nôtre aussi. Va-t'en, le crépuscule a des lueurs légères, et puis aucun de nous ne croirait tes récits. Il brillait et attirait comme la panthore. Que n'avait-il la voix et les jupes d'Orphée, et les femmes la nuit feignant d'être des torts, le semaient comme on l'aima, puisqu'en effet, il était pâle, il était beau comme un roi ladre. Que n'avait-il la voix et les jupes d'Orphée, la pierre prise au foie d'un vieux coq de Tanagre, au lieu du roseau triste et du funèbre fait? Que n'alla-t-il vivre à la cour du roi d'Édesse, maigre et magique, il eût scruté le firmament, pâle et magique, il eût aimé des poétesses, juste et magique, il eût épargné les démons. Va-t'en errer, crédule et roue avec ton ombre, soit ta triade est mâle, et tu es vierge et froid. Le tact est relatif, mais la vue est oblongue. Tu n'as de signe que le signe de la croix.